Ya, kembali kita masih acara ma'tongkoni di rampo saurung almarhum kita dan Rea. Sangsiutusan sae kalana keluarga Puang Batara Randa, wong mipatengko mikendeng. Sangsiutusan sae kalana keluarga Puang Padang Ampu Lembang, Buntu Lion. Sangsiutusan sae kalana Papa Alai. Uma Abadong. Arba, Papa Alai Arba. Wong mipatengko mikendeng. Sangsiutusan sae kalana Nenek Batara. Lao mai Denga mingkendeng. Sangsiutusan sae kalana Nenek Misel mingkendeng. Sangsiutusan sae kalana Sangsiutusan sae kalana Dina Leon Burak. Sangsiutusan sae kalana Bapak Leon Baturoi Matasing. Mintu'mi to, rampo nasang tongkon metanda mali' mempatumorongna lako Pung Kembar. Sitarukna batu siumpu'na iamotu sangsiutusan sae kalana Bapak Puan. Mai Berau, Kalimantan Timur. Sangsiutusan sae kalana rampo tongkon ma'ulian bai mempatumorongna lako Bapak Kembar. Sangsiutusan sae kalana Harun Rante Lembang. Mai Langda. Rampo tongkon ma'ulian bai mempatumorongna lako Bapak Wilson. Sangsiutusan sae kalana Bapak Saul. Mai Manokwari, Papua. Rampo tongkon ma'ulian bai mempatumorongna lako Bapak Wilson. Sangsiutusan sae kalana Pung Ria. Mai Timika, Papua. Rampo tongkon ma'ulian bai mempatumorongna lako Bapak Kevin. Yo, jadi anu sama tu rombongan telah sadia lampa saka kalena la mentama di mai pamanganna tandung kalonaran pisuanna rante kalua'. Yo, na sangsiutusan sae kalana Pak Pengting, batu Bapak Kepala Badan Keuangan, dio mai Kabupaten Jayawijaya. Yo. Mempatumorongna lako Bapak Ibu, batu Nek Leon. Yang mai Pak Bupati, ya. Rombongan lo' mai. Nalagan ki. Iatu baka pajobani pinulanta, napanassai Puang nanggakai. Yo, katolopa, iatu baka pajobangmi pinulanta, naalai Puang na, yo. Tapi parandena tu. Oh, simantang bangna terai. Oh, la podo tambing sariang. Annale la kulo tega. Ya ala kutunding te diong bulan. Awan le turiga. Inang senga' to diallan ulelean, inang laen to dipalumpunan kada. Mengering to riamana padang di Marante. Lolo sukanda urena nene' mangan naisangka to dolo rentenan panikuan. Baru kuburanna to membaliang dondang kila' menggiri tiponi padang tong temme sule sau' angin kumpa pole talimpuru kedenni angin lao mai barat. Siku tana sangkeleran sikuan sangkeleran. Kapangaloloanna to tiumba lao mai padang di Makale. To lao padang di Pobasse kakanna padang sawer duka kina. Ondong pi angga ma'nikanna tondok ampu lembang makaraeng to digaraga masuli to dikombong adarang butu. Dao allo sala tambana bulaan sanggaraganna baranapa todinganna lamba sode-sodeanna. Merroroti kutangkena lamban tasiwaka. Taru bulanna limbona bulan lolo sukanna urena barrena allo. Tiumba. Lao mai bassi adinna padang di Mengkendek digente'. Tondok tipassare gayang tipalilli bulu londo sumomba tempayang. Moi anna tanga ombo' papantarisan makaraengna apa tontong sitinti kada nene' bisara to dipotau bunga. Angga sarong bulanna Toraja Utara. Ia to layu sussareanna, to duangkanna lelena tallu kapataloanna. Untorroi kadera makaraengna Toraja Utara. Sanda sirante tama telo ba'ba dipotandung kalonaran iong te lili'na panda dibolong. Rampo untongkonni allo leko'na te dao rara matasangna ne barannoe. Unnisungi kulla sumulena lola sirendenna tangke banne siosso'na. Inde tongkonan pasanga mengkala tuku torro malino. Metundan batingna te dao rarang lako ba'bana lembang. Untundan sangdatunna urruyang sangkaraengna sangmakaluku-lukunna sanganak ampu lembang. Ondong pitiumba duka pangaloloanna pantaranakna. Padang di Ma'dikai tondok diampu lembangi. Tiumba pantaranakna padang di Rembon. Sipangalola bahan siarrang sisuluan angga turiangna. Pantaranakna Patora Langi' tiumba bambana padang di Langda. Tondokna Tarana tungkona layu popong. Esungan pa'kalandoanna. Tongkonanna nene' diponene' ia to makamban to misa' pangngimpi untulak buntunna Bone ullangda' tondon mane tena sendana Bone. To lau padangna datu baine, manae tungkasanganna nabendanni patana. Ondongpi kulambi' bambana padang titanan tallu padang sampa' batu lalikan digente' bua ponrang makkole. Bae bunta angge rombong naonganni kolakana tukkui rokko masamba nasareongi. Te diong esunganna datu Luwu, te diong karaengna padang diala. Te diong tondokna pattala bunga. To dibagi bunga waru, to ditage-tageranni sulengka digente' pajung ri Luwu. Tiumba pantarananganna padang di Palopo. Ondongpi pangaloloanna padang di Batu Sitandu. Lili'na babangan na'pa. Tiumba bambana padang di Sabbang. Angga pangaloloanna to untorroi padang di Mangkasa' to dio padangna datu baine Batari Gowa tungkasanganna. Ia to narampanni kapa' taruk bulanna to manurun imballoan malate daeng mattawang Sultan Hasanuddin digente' ayam jantan dari timur. Ia to bendan tumekken doke dio biringna tasik Tallo' allo angina to tunannang pembala'baran dio randanna salu Mangkasa'. Tonna dirambu balili' padang di Gowa allo angina tonna dientan mattan buku padang di Tallo'. Bendan londong muanena padang di Sulawesi Selatan untorroi padang di Popali. Palisumbu'na Sulawesi Selatan tondokna nai. Layuk Linggi namanarang rekke ta'dung Kaisangan. Sipangalola ban angga to tiumba padang kakendenan kulla' padang kabu'tuan allo lan lili'na Indonesia Nusantara tungkasanganna. Tiumba bambana padang di Timika. Angga pangaloloanna padang di Wamena tiumba padang di Jayapura. Lili'na padang di Papua to dio negeri Cendrawasih. To dio tondok untambuk bulan tasak umpariba'ting nane' tangkarauan. Tondokna Frans Kaisepo daenanna Silas Papare tondokna Marten Inde. Tondok balo' to dato tondok tadaenan kalibu batu lapparan tommi lao dio mai tommi ke'de' sambalin mai sikutana sangke'deran sikuan sangtiangkaran. Tatimba bura malapu'na tapokinalloi lalan rampo tongkon situlak bating tama telu ba'ba dipotandung kalona. Ondongpi pangaloloanna pantarananganna padang di Sangatta tiumba padang di Kalimantan lollong bambana Borneo. Anggarara makamban buku tang sitiaderan tiumba padang di Jakarta. To dio bambana Betawi, to dio tondok nane bendan palanta kandaurena Negara Kesatuan Republik Indonesia. Inang mambela tongan tondokta, toyang langka banuanta apa, tontongki' deannan ulelean dipalumpunan kada, iamo pole tanda tasina manoka pa'de rupanna tang ombo' pantarisanna. Nakua kadanna to ma'rapu katongkonan sisola sangke'derammi langngan dittimanga, ma'tallo tang poka, tirande pala' maumburan tang tiseno. Dennopa tamanda' siboba buntuan rannu ra'da sipotane te kaboro' umbula salunna bating untete nampo kalo lalanna maliu. Belanna dibukkamo sangrua rinding tama te garuga ambulenna. Dikillamo sabarira manangnga banua rokko te kaisungan to mata'ka biong te taluku rara'na karampoan boyo. Tapi angga manikanna tondok Ampu Lembang Magaraeng. Angga taru bulanna lindona bulan lolo sukanna urena barrena allo. Poli selengkomi suleng galala'mi, kalili'komi doti langi'mi, anrekomi pa'datu-datummi. Milangan sipiro lindo angga to ma'rapu talla. Imbalanna anak to mate, iate tangkean suru' lagi sabu padolo, ta siring sama nasang. Inda terong tama dulu panitia. Terongna Papa Kepa, jomai Jayapura, Jayapura nabaon Papa Rea. Terongna Papa Kepa jomai Jayapura nabaon Papa Rea. Lagi tole pate. Inda terong to, na dulu panitia. Terongna Papa Kepa jomai Jayapura, nabaon Edo sola Efraim. Terongna Papa Kepa jomai Jayapura, nabaon Edo sola Efraim. Iate lagi dolo papissan terongna Papa Tein, belanna noka tama lu baba. Inda terong tanda dulu panitia. Terongna Papa Tein, dami Sa'dan, Papua Wamena, na Dewan Papa Inggi. Na terongna Pong Tein, mai Wamena, nabaon Papa Inggi. Yo, bisa kita mi nilai dulu ya. Inda terong tanda dulu panitia. Terongna Puang Pare. Jeda dulu. Aja ti. Inda terong tanda dulu panitia. Terongna Boy Dua Lembang, jomai Jakarta, nabaon Papa Raya, Papa Rea. Terongna Boy Dua Lembang, jomai Jakarta, nabaon Papa Rea. Inda terong tanda dulu panitia. Terongna Ne' Misel lo' Mengkendek, nabaon Papa Kembar. Terongna Ne' Misel lo' Mengkendek, nabaon Papa Kembar. Weh, napelele to mambela, naudu' ma'bau pade. panitia. Balianna Ne' Gepa, dao mai Marante Madandan, na bawan Ne' Rea sola anakna. Parea raka te, Ne' Rea, parea. Parea ile. Ya, na bawan Rea sola adinna. Rea sola adinna. Tabe', sala kapuduk ki tolepa. Balianna Ne' Gepa, dao mai Marante Madandan, na bawan Rea sola adinna. Balianna Ne' Gepa, dao mai Marante Madandan, na bawan Rea sola adinna. Baru tu karsisna bai. Minda bai to na dulu panitia. Bainna Papa Puan, dio mai Berau, Kalimantan Timur, na bawan Papa Kembar. Bainna Papa Puan, dio mai Berau, na bawan Papa Kembar. Sudah. Sudah. Minda bai to na dulu panitia. Bainna Harun, Rante Lembang, dio mai Langda, na bawan Papa Wilsa. Bainna Harun, Rante Lembang, dio mai Langda, na bawan Papa Wilsa. Minda bai to na dulu panitia. Bainna Papa Saul dio mai Manokwari, na bawan Papa Wilsa. Bainna Papa Saul dio mai Manokwari, na bawan Papa Wilsa. Oke. Minda bai to. Wih, ada berkat biru pemirsa. Wah, kamu lagi makan ini nih. Kami Timika. Pong Patu, Pong Kevin. Oke. Bainna Pong Rian. Lanjut dulu, ah. Oke. Na bawan Pong Kevin. Minda bai to. Bainna Rein dio mai Timika, na bawan Papa Inggi. Bainna Rein dio mai Timika, umpatu Papa Inggi. Minda bai to na dulu panitia. Bainna Pong Tein dio mai Wamena, na bawan Papa Inggi. Bainna Pong Tein dio mai Wamena, na bawan Papa Inggi. Minda bai to na dulu panitia. Bainna Ne' Batara. Lao mai Mengkendek, na bawan Papa Kembar. Bainna Ne' Batara. Lao mai Mengkendek, na bawan Papa Kembar. Minda bai to na dulu panitia. Bainna keluarga Oma Leon. Guis Burake Makale, na bawan Papa Kembar. Bainna keluarga Oma Leon, lao mai Burake Makale, na bawan Papa Kembar. Bainna Nopa dio mai Timika, na bawan Papa Rea. Bainna Nopa dio mai Timika, na bawan Papa Rea. Nabawan Rea. Bainna Ni' Gepa, burungna rante nabawan Rea. Inde mai to, bainna Papa Nopa jo Makassar, nabawan Papa Rea. Bainna Papa Nopa jo mai Makassar, nabawan Papa Rea. Inde mai to, bainna Gean do mai Marante, nabawan Rea sola adinna. Bainna Gean do mai Marante, nabawan Rea sola adinna. Inde mai to, bainna Ne' Gepa do mai Marante, nabawan Ne' Rea. Bainna Ne' Gepa do mai Marante, nabawan Ne' Rea. Inde mai to, bainna Papa Tika, jo mai Tana Lu Sampang, nabawan Papa Rea. Bainna Papa Tika, jo mai Tana Lu Sampang, nabawan Papa Rea. Kayaknya bebas satu. Inde mai to, bainna Tika jo mai Mangkasa, nabawan Papa Rea. Bainna Papa Tika jo mai Ujung Pandang, nabawan Papa Rea. Inde mai to, bainna Papa Gilbert jo mai Palopo Tana Lu, nabawan Papa Rea. Bainna Gilbert jo mai Palopo Tana Lu, nabawan Papa Rea. Inde mai to, bainna Papa Ulpa jo mai Sangatta, nabawan Papa Rea. Bainna Papa Ulpa jo mai Sangatta, nabawan Papa Rea. Inde mai to, bainna Papa Pino jo mai Pakpak, nabawan Papa Rea. Bainna Papa Pino jo mai Pakpak, nabawan Papa Rea. Inde mai to, bainna Papa Ripen do mai Marante, nabawan Papa Rea. Bainna Papa Ripen do mai Marante, nabawan Papa Rea. Inde mai to, bainna Papa Miki jo mai Rembon, nabawan Papa Rea. Bainna Papa Miki jo mai Rembon, nabawan Papa Rea. Inde mai to, bainna Papa Asgap, Tongkonan Rengkudu, nabawan Papa Rea. Bainna Papa Asgap, Tongkonan Bangkudu, nabawan Papa Rea. Inde mai to, bainna Papa Puan. Tongkonan Patongloan, nabawan Papa Rea. Bainna Papa Puan, do mai Tongkonan Patongloan, nabawan Papa Rea. Ya, tabe', selamat siang, Bapak Bupati. Inde mai to, bainna Ne' Rial jo mai Langda, nabawan Papa Rea. Bainna Ne' Rial, Papa Pado, do mai Langda, nabawan Papa Rea. Inde mai to, bainna Ne' Ratna jo mai Tagari, nabawan Papa Rea. Bainna Ne' Ratna jo mai Tagari, nabawan Papa Rea. Inde mai to, bainna Yamoto do mai Marante, nabawan Papa Rea. Bainna Yamoto do mai Marante, nabawan Papa Rea. Inde mai to, bainna Pepriani Palallo. Nabawan Papa Rea. Bainna Pepriani Palallo, lo mai Pala-Pala, nabawan Papa Rea. Inde mai to, bainna Papa Titor, do mai Marinding, Mengkendek. Tam kita di tutono buante, tae sura jo. Bainna Papa Titor, do mai Marinding, Mengkendek. Oh, nabawan Papa Rea. Nangka mana Papa Rea. Inde mai to, bainna Ne' Restu do mai Marante, nabawan Papa Rea. Bainna Ne' Restu do mai Marante, nabawan Papa Rea. Inde mai to, bainna Papa Ika, Tongkonan Noko, naban Papa Rea, bainna Papa Ika, tongkonan Noko, naban Papa Rea. Inda bai tu, bainna Papa Selin, dome Marante, naban Papa Rea. Bainna Papa Selin, dome Marante, naban Papa Rea. Inda bai tu, bainna keluarga almarhum Ambe'na Arwan, Kayosing, Palesan, naban Papa Rea. Bainna keluarga almarhum Ambe' Arwan, Kayosing, Palesan, naban Papa Rea. Inda bai tu. Inde te. Bainna Ludia Duo Lembang, jomai Mangkasa, naban Papa Rea. Bainna Ludia Duo Lembang, jomai. Inda bai tu. Bainna Ne' Epi, dome Marante, naban Papa Rea. Bainna Ne' Epi, dome Marante, naban Papa Rea. Bai pada moto. Terus. Tonna mabalidan rokko padi subulanna te luba'ba dipotandung kalonaran. Dipasitinte rante kalua'na, naiben rante kalanduna sangka'na, naitunannang layuk lamba'na penanda bisara digente' sumamburandanan sumarri bone-bone. Makalima tabe' rokko turiang mala'bi'na sarong bulanna Toraja Utara. Digente' to layuk sussareanna to duangkanna lelena tallu kapataloanna. Tongkon pantarisan makaraengna diong te luba'ba diporante kalua'. Untongkonni allo leko'na te dao rara' matasakna Ne' Barandoe, unnisungi kulla' sumulena te dao lola' sirendenna tangke. Banne sioso'na pasang mengkala tiku torro malino. Kumua tabe' makamban sarang dio batang dikalemi manimpa pempatuan dio tondon to batangmi. Apa to dianganki ulelean to dipalompunan kala dao mai banua nene'ta dao mai tongkonan to dolota. Tontong misele tuara langngan tongkonan to dolomi dao esungan to mipotau bunga'. Belanna manda' umpu'na rara makamban bintin oronganna buku tang sipiaderan. Tontong sitinti basena nene' diponene'. Belanna inde dao rara' ullolloan te gayang. Inde pande paliu. Inde ta'dung kaisanan. Tangke lamba'na kaparentan dio padang di Mimika, dio padang di Timika. Kumua inang manarang pakorok londong pande metinti saungan. Daud Bunga S1 kasanganna anggota DPRD Kabupaten Mimika pa'gantiananna. Nasitundan sangkaraengna siruyang sangmagalugu-lugunna sanganakan pulembangna. Napourungi tongkon batu rupanna. Angga sarong bulanna Toraja Utara. To layuk sussareanna to duangkanna lelena tallu kapataloanna. Moden naupa' namanda' sitinti pangandota. Manda' bassena nene' dio batang dikaleta ondong pila manda' umpu'na rara makamban bintin oronganna buku tang sipiaderan. Nakua randan dipudukna anakna tampa gayang bungsu nakondo sarapang. Magasa tongan pai pinan bating mabanda' nalaulung tangki bela lampa bale' lako batang dikalemi lampa pakkanni lako tondon to batangmi. Angga buntu mali' angga tane te kaboro'. Apa kimangando massambayang mora langngan Puang di Matua te dao to tumampa rara'ta dao lisunna Batara Tua. Kumua denno upa' na ia tontong lambungka ba'bana langi' longkillang pentiroanna Batara. Angga mintu' buntu mali' tane te kaboro' na ia tontong lampake sondai lako batang dikaleta lampo panglokkon pessaratu' pessangsa'bu tang dianggi-anggian lako tondon to batangta. Segenap anak dan cucu seluruh rombongan keluarga besar. Dari lubuk hati yang paling dalam mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya dan apresiasi yang setinggi-tingginya atas kehadiran Oh, kita foto semua. Dengan Pak Bupati dulu. Rombongan Bapak Bupati Toraja Utara. Foto dulu. Beserta seluruh staf dan jajaran. Bapak Kepala Dinas Sosial Kabupaten Toraja Utara. Anda dan seluruh rumpun keluarga tidak mampu membalas kebaikan Bapak Ibu. Namun, anak dan seluruh rumpun keluarga besar atas meninggalnya orang tua nenek yang tercinta, nenek kita bersama Nenek Ria, mengaturkan doa yang setulus-tulusnya kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, Tuhan Sang Pemilik kehidupan ini. Semoga Tuhan senantiasa memberkati, menyertai dalam tugas tanggung jawab Bapak Bupati Toraja Utara beserta segenap rombongan yang telah boleh meninggalkan segala kesibukan hadir membagi duka di tempat pelataran duka cita ini. Kumua den la upa' Puang tontong la urrendenki' rekke tampona limbong, la umbalaenki' rekke sapanna minanga, anta tontong masakke mairi' marudindin sola nasang. Apa makamban ia mani' te mai katang palambiran, ondongpi te mai katang maupuran, nakua kadanna to ma'rapu, mintu'na to tang la diengga'i, tang la ditungkanan. Apabila ada kekurangan, bahkan kesalahan yang kita jumpai di tempat pelataran duka cita ini, jauh di lubuk hati yang paling dalam, anak dan seluruh rumpun keluarga besar mengucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Pole ke sumpu lolokna te bating, ke bui pendaunanna te kamarintinan, ke mamaliki sule ri oman banuanta tu mai te pa'gulinganta lako tarullo ata'ta. Na tontong mora tu ada' sipassambayang langngan Puang di Matua te dao to tumampa rara'ta dao lisunna Batara. Bahwa teriring doa yang tulus kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, Tuhan yang empunya kehidupan ini. Doa harapan senantiasa menyertai, memberkati perjalanan Bapak Ibu seluruh sahabat dan kerabat dan handai tolan. Ke sule komi ongan banuammi, ke tumete komi pa'gulingammi lako tarullo ata'mi. Tabe' rokko suleng karara'na te diong karaengna tondok, te diong ma'dikanna pangleon. Kumua masiang sambu' tobang tama talinga duanta, mausu salempang lidan tama suding pa'peranginta. Tangkiang suro' salandarianna te tangan lindo saraka, ondongpi te merendenan tedong bullean bai. Nakua randan di pudukna taruk bulanna te dao to sitorong tampo batingna sipango'ton mariona. Kitimang kurre sumanga' kirande pale, kirande bala' maumburan tama tiseno. Den la upa tamanda situntun tu ara ada pinang la dinii la umpamatuin duka katongkonanta, ondongpi la umpasundun kamarintinanta. Apa la sule nai la mangkalioto, la lumukkun nai ma'kungka parompong. La kusamba paraeran dan di pudukku to kumua makamban ni mani alukna mammalan mataku kamalinga. Manippa ia mani sangka'na kabotoan kulla' langngana tangana tiga ndara lengko to lilaku. Ia raka tia masuli pakia mani randan di pudukku na tang ma'tumbu maleso kada diserang sarung na tang manda' kupobala gollong, la kukua tabe' inde aku tali-tali banu songko' peladaran. Tang mitiro ri kamai, tang ta'pa ri kamatammi, butung susi na to mangkambi' tento mangala karambau. Tondok di tinurrukko di ka tondok kumadiu pa na lene marette pa na panggaga. Inde aku tandana ampunna kada kabuenanna bisara. Keren di batingku pakundun mario kupakalubamban ondongpi. Tiang masuli pakki mani randan di pudukku la kukua tabe' inde na mangaku kumba mangoretan na tinaran. Tongkonan kamarintinan tu rampo tongkon metanna mali. Mempatulungna lako Bapak Inggi. Bantu Pak Dewan. Mampasurung kaboroki katongkonanta iyo inanna Bapakna Inggi. Na katongkonan kamarintinanna sang siturusan sang tiangkanara. Tiumba padang di Rantepao lili'na tondok di Tetukka pa di Borong Sigannarang. La umpasunun kaboro katongkonanna langngan inan VIP. Katongkonan kamarintinan tu rampo tongkon metanna mali mempatulungna lako Bapak Kevin. La umpasunun kaboro katongkonanna lako inanna ba'tu lantangna Bapakna Kevin. Sang siturusan sang tiangkalan saluralu salubuku tu rampo tongkon ki dio inanna ba'tu lantangna Bapakna Rea. Katongkonan kamarintinanna salurang salubuku tu tu'tun mempatulungna lako Edo sola Ephraim. La tura marintin komi dio inanna ba'tu lantangna Edo sola Ephraim. Salurang salubuku ondongpi te metona perendenni sangka'na passi situka' taruk bulanna lindona. bulan lolo sukanna urena barrena allo. Rampo tongkon metanda mali' mempatu burungna lako Pong Kembar. La torro marinding ki' dio inanna ba'tu lantanganna Papa. Masiang sambo to ma'tama talinga ruanta, mabussu salembang lidanta, masuring pa'peranginta. Sombo bunganna katongkonanta tibandidan tama te lili'na banda dibolong. Dio te ba'ba dipotandung kalonana, dipasitinti rante kalua'. Podo upa' nasumpo lolona katongkonanta, upu' pendaunanna kamarintinanta. Salama' lako kita sola nasang, salama' umpakaraya allo Natal. Puang tontong umpassakke ki' sola nasang. Tabe' tako' kaila masuling kararata. Tako' kai salu dende pa'kambuna bulaanta. Tabe' la lumingka lako tainanna salora salu onnopi te mai to. Ini Indo yang tukang jalan ini tidak ada kerja lagi. Katanya sudah tua. Bagaimana, Pak Beto? Ini maju ke foto ya. darurai lan tu pajolo yang sengki kum dako'. Kamu ko matoding o. Na tate seng bengka seng. Weh, di, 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 di. Iyo. Dako' parau lako Pak Bupati. Senyum pemuda. Senang. Kasih, kasih, kasih. Frater kah? Frater. Puskesmas Kecamatan Waluku itu tidak dikasih sama keluarga. Saya terbang dari Papua karena data yang ini, ya, ini sebagai Sekarang di mana? Duluan mo. Laku, anu, apa? Sejam mo. Oh, iya. Ini potong-potong. Iya, iya. Kita bilang bisa. Iya, jalan dulu. Oh, pemirsa kita. Iya. Lelangan nih. Jeda dulu sementara, pemirsa.